Hey, what's up, BF? Ah, what is BF? Normal baby female now. You look so fine. Thank you. And you look so cute. Yeah. Is your father the Liz? What is the Liz? Normal lizard now. Because I got my eyes on you. Perfect smile. Where you dey heading to? I want to go get something for my brother. Ah, your brother? Yes. Your brother still around here? Yeah, just down the street. On this street? You know me? No. Down the street here? Yes. By just the left hand side. Yes. Okay. Is your brother the Crocs? I don't know. What is meaning? Normal crocodile now. Yes, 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 yes. You be crocodile sister? Yes, yes. Eh? You crocodile sister? I no see you. You fit dey go. You dey go. Why? Why? You go be o. Why? No, you go be o because I no dey like all the crocodile sister. All those things I like crocodile sister. Me, I no dey like am. Dark skin boy, why? Like, why? I no dark. Yeah, for dark. You no see me. I bleach. I no fair for your eye? Close your eye, make you open. I no see say I fair. You tell me say I run o. What you dey tell me? No dey near me. No dey come now.